Amasya'dan merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Bugün yine Naçalar Av Bayisi'ndeyiz ve bir adet tabanca tanıtımı yapacağız. Tabancamızı tanıtmadan önce daha önce dediğimiz gibi biz hiçbir kişi, kurum, kuruluş adına yapmıyoruz. Direkt sadece avcı arkadaşları, silah severleri bilgilendirmek için yapıyoruz videolarımızı. Şu an için tanıtacağımız tabancamız HS9 Mod TR, yani Hırvatistan'ın bir tabancası bu HS tabancalar. HS'nin 45'liği de var, 9 milimetresi de var. Bizdeki HS9 Mod TR, Türkiye modeli mi dersiniz artık, o size kalmış bir şey. Tabancamız yine taşıma ruhsatlı bir tabanca. Tabancanın görünüşü şu şekilde. Üstten, diğer yandan, alttan. Tabancamızın görüntüsü bu. Tabancamız hem arpacık olarak hem de gez olarak çok küçük hareketlerle kırlangıç kuyruğu geçme bir arpacık ve geze sahip. Bunlar ufak ufak çekişlemelerle yapılabilecek şeyler ama fabrikadan genelde doğru orantılı geliyor. O yüzden pek de şeye gerek yok, yani kurcalamaya uğraşmaya gerek yok. Alacak şahıslar için söylüyorum. Alacak arkadaşlar için söylüyorum. Tabancamız HS9 Mod TR dedik. Tabancamızın boş şarjörlü ağırlığı, yani şarjörün boş haliyle takılmış ağırlığı 705 gram. Tabancamız 15+1 şarjör kapasitesine sahip. Onu da şöyle göstereyim. Şarjörü zaten 15 aldığını gösteren bir özelliği var. Şarjörümüzü boş çıkardık. Tabancamız boş. Almadan önce boş olduğunu gördük. Şöyle. Şimdi tabancamız diğer tabancalardan biraz farklı bir çalışma özelliğine sahip. Onu anlatacağım. Tabancamızın alt kısmı komple polimer. Polimer alt gövdeye sahip. Tetik tertibatı ortadan iki parçalı. Şöyle. Yani ortadakine basmadığın zaman tetik geri gelmiyor. Ortadakiyle beraber geliyor. Şöyle gösteriyorum. Daha sonrasında bir de bunu diğerlerinden farklı olarak ateş edebilmek için şu mandal, aynı Colt 1911'lerdeki ve yine küçük Lama tabancalardaki gibi buradaki parçaya basmazsanız bu tabanca ateş etmiyor. Şu anda tetik kurulama çekmiyor. Ancak şuna basıp buna bastığınızda da düşüyor. Sesi duydunuz. Boşa iğne düşürmek gerekir. Ancak biz şimdi tanıtım amaçlı yaptığımız için düşürüyoruz. Tabancamızın en büyük özelliği bu. Yani bu bir emniyet sistemi olarak düşünebiliriz. Tabancada normalde emniyet mandalı yok. Direkt bunlar çek at tabancalar diye geçiyor. Tabancamızın ağırlığı, boş ağırlığı 705 gram. Şu şekilde şarjörü takılı olarak yerden yüksekliği şöyle 140 mm, namlu uzunluğu ise 10.2,5 mm namlu uzunluğuna sahip. Tabancamızın özellikleri bu şekilde. Yine üstten boş kovanı üstten ters atmalı. Tırnağı burada, boş kovanı üstten geriye doğru atıyor. Yan tarafta mekanizma kilit düğmesi ve mekanizma atış bittiği zaman şu boşaltma düğmesi. Sonrasında da söküp takmak için de şu mandalı kullanıyoruz. Şimdi daha farklı özelliği olarak tabancamız 705 gram ağırlığında dedik. Yerden yüksekliği 140 mm, şu uzunluğu 180.5 mm. Toplam uzunluk 180.5 mm. Namlu uzunluğu 10.2,5 mm. Yani 10.3 mm namlu uzunluğuna sahip. Bir tabanca hafif, nişan alması kolay, taşıması kolay, ancak dediğim gibi bunlar çekat tabancalar. Çekat tabancalarda ben askeri personel, polis veyahut da bu işin özel eğitim almış insanların halinde kullanmalarını çok tavsiye etmiyorum. Çünkü emniyet mandalı da yok. Horozun ayakta olup olmadığını horoz olmadığı için göremiyorsunuz. Doluyken bıraktığınızda birisi bir kaza işleyebilir. Her şeyden önce emniyet, can güvenliği her şeyden önemli. Şimdi sökerken de şu mandalı önce tabancamızı geriye doğru çekip şöyle kilitliyoruz. Kilitledikten sonra şu mandalı kapak takımına doğru şöyle havaya kaldırıyoruz. Sonra şu mandala tekrar basarak bunu ileri bırakıyoruz. İleriye bıraktığımız zaman bunun ucu şu şekilde kalınca tetiğe basıp şu şekilde tetiğe basarak ileri doğru gidiyoruz ve bu buradan çıkıyor. Bunu sökerken de şunu ileri doğru çekip aldığınızda ve şu da namlu parçası. Toplam şarjörle beraber 5 parça olan bir şarjöre gerek yok tabanca.
Normal tabancanın bu sökülmüş hali bu şekilde. Toplarken de önce şu kapak takımını elimize alıyoruz. Namluyu düz yere, şu üstteki düz yere gelecek şekilde, şu şekilde üstten içeri doğru bırakıp yerine kilitliyoruz. Bu şöyle yaparsak aşağı düşer. Alttan, yani şuradan şöyle bastırarak çektiğimizde bu yerine oturur şu şekilde. Önemli olan parça şu parça, şu parça, 3 parça. Şöyle içinden 2 parça, yani 2 parça yay, 2 parça da ayrı demirden oluşuyor. Toplam 3 parça. Şu ön kısmını şuradan içeriye geçirip arkasından ileri doğru bastırıp, şurada bir çentiği var zaten namlunun üzerinde. Şu şekilde namlunun üzerindeki çentiği oturtturduğumuz zaman bu yerine gelmiş oluyor. Sonra tabancamızın şu parçası önemli. Bu parçayı tam dikey bir vaziyete getiriyoruz şu şekilde. Önden şuradaki 2 tane kızağı, şu kızağın mekanizma üzerindeki girişlerini denk getirdikten sonra şu şekilde geriye doğru çekip geri ittiğiniz zaman, şu hareketi yaptığınız zaman tabanca yerine gelmiş oluyor. Sonra tabancayı tekrar geriye kilitliyoruz bu mandaldan, şu mandaldan. Sonra şunu aşağıya doğru bırakıyoruz. Bu geride olmazsa şundan mekanizma üzerindeki çentikten bunun ucu şöyle dışarı doğru çıkmaz, yoksa bu şekilde rahat çıkar. Böyle yaptığımız zaman yerine gelir ve buna bastığımızda tabanca kullanıma hazır. Yine dediğimiz gibi şöyle bastığımız çalışmaz. Şuna illa basacağız şöyle. Evet, tabancamızın çalışma şekli de bu. TS9 Mod TR. Söylemediğimiz bir özelliği yok. Siyah beyaz gövdesi, titanyum rengi beyaz krom, titanyum rengi krom da denilebilir. Gövdesi de siyah mat. İki taraftan da şarjör düşürme düğmesi var. Yani sağdan da basabiliyorsunuz. Sol kullanıcılar için de çift taraflı mandal yapmışlar. Başka da bir farklı özelliği yok. 9x19 mm parabellum normal makine kimya, işte Sterling veyahut da işte diğer ülkelerden gelen Luger mermi gibi 9 mm'lik mermiler atmakta kullanılan bir tabanca. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Amaçlı'dan saygılar, sevgiler.